Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna hkyit hkai magam dap kaw na, KBC Nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2019 ning, June shata 15 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Sumlut Ban Mun hku nna, hti shana tang madun mat wa na re. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap shiga. KBC kabu gara hte sasana magam dap kaw na woi awn let, Sinpraw Hkran sasana ginra hta magam gun nga ai sara sara num ni a chyum sharin hpawng hpe, 2019 ning, June shata 13 ya kaw na 15 ya laman, Mungmau ginwang, Bangsai buga hpung hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta, Sinpraw Hkran na kanu kawa ni 23 tup du zup ai hte sharin hkam la nga ai lam. Sharin sara ni gaw, sasana magam gun ni a myit jasat, Rev. Doctor Sumlut Gam Maw, KBC Kasa Hpaw Awn, Titu laika sharin ai lam hpe, Rev. Sumlut Tu Ja, Namtau Buga. Karai Kasang anhte hpe matut mahkai ai hte, anhte shada da matut mahkai ra ai lam ngu ai ga baw hte, KBC muna hkyit hkai magam dap hpaw awn, Rev. Maran Naw Di Awng, KBC hkalup makam hkridun hpe, Ma Ga Sa Ningbaw, Rev. Lashi Labya De Ja ni kaw nna, kabu gara sharin n-gun jaw sai lam shiga na lu ga ai. Pat jasan matut nti galaw nga ai lam shiga. Mungmau ginwang Namtau buga gaw lai wa sai 2014 kaw nna, buga kata kani namhpam lusha nga ai ni hpe dawn jasan ya ai lam matut nti galaw nga ai lam chye lu ai. Dai hte maren, buga kata kaw kani dut sha taw nga ai, Sam, Miwa, Myen, Palawng ni yawng hpe bunghkup nna pat jasan ai lam hpe galaw nga ai lam chye lu ai. Ya yang, buga kata na, kahpu kawa, kanu kana yawng, marai 29 dawn jasan ya nga ai lam, buga pat jasan hpaw awn, hpungtau Galau Tang Gun shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Karum hpyi ndau shana dat ai lam. Mungdan kata maigan shara shagu de chyam bra nga ai Wunpawng myu sha ni a hpang de, Me Sai Supra buga hpung, Thai mungdan, Asia ginwang kaw nna karum hpyi ndau dat ai lam hpe shana ya na ga ai. Me Sai Supra gaw lai sa lai wa hpung masha ni ja gumhpraw tam ai hku nna, Thai mungdan kaw magam bungli galaw nga ai Wunpawng sha ni jawm zup ai mare kahtawng rai nga ai. Me Sai Supra hta lai sai ten nawku hpung hku nna n nga ai rai tim, ga jarit re majaw, lai sa lai wa ja gumhpraw tam ai ni jawm zup ai mare kaw nna, yet yet nga hpang wa ai kaw nna, dai ni hkalup nawku hpung hku nga wa ai gaw, kamsham ai hpung masha ni marai 40 jan hte 10 ning jan Karai Kasang a chyeju san san hte Wunpawng myu sha zinlum ai hku nna mung, KBC a nawku hpung langai hku tsap nga ai buga hpung rai nga ai. Hpung de ai 10 ning dan wa tim, tinang a lamu ga nawku jawng n re ai, masha ni a nta kaw shata shabrai jaw nna, nawku taw nga ai gaw, dai ni du hkra rai nga ai lam, Karai Kasang ahkang jaw, KBC kanu kawa ni ahkang jaw rai nna, KBC shingwang kata, ginwang nkau de karum hpyi pru hkawm rai ya gaw, nawku jawng galaw na htingbut htingra hpe ang ai manu hte hkrak lu mari da lu sai lam, lu la da ai htingra hta nawku jawng nnan hpe du na 2020 ning kaw na gaw, foundation jahkrat gaw gap hpang mat wa na mung, hkyen da sai lam chye lu ga ai. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni kaw na akyu hpyi ya ai hku, buga ginwang de pru hkawm sa wa ai shaloi, alu ja gumhpraw hku, hpaji jaw ai hku, karum shingtau la ga ngu, yawng hpe ndau shana dat ga ai law. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.